Naimbag ngal daw yung manen gagayem ken kakabsat. Dakkel launay iti panagyaman tay ken Apo Dios agsipud ta agtitipon tay manen agkakadwa tay manen kada itoy nga oras iti panagadal. Ket uray pay ditoy talo kaming agkakadwa ditoy uneg ti studio ket imay day adu nga bendisyon. Kabayatan day panaginadal tayo iti nalpasen unon digiti nalpasen nga lekleksyon ket iti dakkel anam na mami da kayo met ket na bendisyonan isu nga iti kararagmi kada itoy nga oras iti panagadal ket dayjay nga Dios nga isu iti nangayab kada tayo ited namanen iti santo nga espiritu ta isu iti mangidalan kada itoy panagadal tayo tapno daytoy leksyon gain tay adalin itatta ket agbalin nang nangruna apaset iti na Kristiyanuan a panagbiag tayo. Amen. Siyak gagayen ken kabsat iti kabsatyo ni Pastor Eli Rafanan ket umayak nga kumablaaw kada kayo. Pacheck no kasano iti gagarmi, kasano iti ayatmi nga mangidanon iti leksyon kada kayo. Kastamet iti panagururayo kada ito'y oras iti panagadal. Kaduak manen ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray ited kumet kada kwada iti gundaway nga isuda ket kumablaaw kada kayo. Wen kakabsat maragsakan kami nga makaimatang manen kada kayo ken kastamet ti panagmaymaysa tayo nga gadal ti sao ni Apo Dios. Tadada nga mununeg iti panakamu tayo kadagiti pagayatan na tapno ti kasta ket naragragsak tayo ngagbiag ken natalengen iti sidong na nga gururay ti asidegen nga yaay ni Kristo Jesus. Pacheck nga dumakkel tayo iti na Kristiyanwa na panagbiag into nadalen tayo nga sangsang kapaminsan na napudno ken si papakumbaba dagiti kakapateg sa una. Naimbag ngal daw ken naragsak nga oras ti panagadal ay eten agagayem ken kakabsat. Dahiti agundaway, maited maning kada tayo. Tapno amuan tayo, dagiti pagayatan ni Apo Dios, iti panagbiag tayo, babaen kini Apo Isus. Tadag ito'y abanbanag isudat mangiturong kada tayo, iti biag nagnanayon. Iti panagpatpatuloy tayo, agtamad tayo man ti panagkararag. Managayat ken managparabor a Dios amami nga dakat sa dilangit. Umasidag kami ken ka, tasika iti Dios aman nakabalin amin. Ipakpakaasi mi nga ti Espiritu Santom ti makiadda kada kami, mangited kada kami iti sirip tapno maawatan mi digito'y asasaom amasapol a pagbiyagan mi. Ket daytoy Espiritu Santo isumet lang kumatimang ted kada iti pannakabalin, tapno kasta makapagtulnog kami at tumunos ti pakayatam ken pakaydayawan tinagan mo. Amen. Ipakpakaasi mi nga rod a makiadda ka kan kanayon kada kami. Tadaytoy ti dawat mi iti napataganagan niya po may Jesus. Amen. At datayon gagayam kan kakabsat iti may kasyam nga leksyon. Ket nubuklen tayo digiti imununan nga inadal tayo nga 8 nga napapateg nga leksyon. Ket mabalin tayo nga buklen iti maysa nga balikas. Dayjay misyon ni Apo Dios. Anya itin sursuro ni Apo Jesus nga misyon na. Umununa nadal tayo nga daytoy ama tayo nga dayjay langit ket isu dayjay man nakabalin amin a Dios. Itinagan na dayjay daan nga tulag ket Yahweh. Agsipud ta dayti misyon na babaen kadayjay a karakter na dayjay kababalin na nga ayat inted na iti anak na. Daytoy nga Jesus isu iti anak iti Dios ket isumet iti anak iti tao. Malagip tayo kadayjay inadal tayo nga idin nga sakbay nga agsubli ni Apo Jesus. Inkari na kadagiti adalan nga intun no makapan iti ama ket dawaten na ket ibaon na iti santo nga espiritu. Daytoy ket nangaramid da wenno nagmaymaysa da kadayjay nga misyon. Dayjay misyon iti pannakaisalakan iti tao. Daytoy tayayaban tayo dayjay the plan of salvation. Nga nagmaymaysa iti Dios tapno dayjay pinarswada, dayjay ay-ayatenda ket maisubli manen kadayjay estado nga naggapuan na.
Tapno, intun no awanen itanyaman nga rason, mabalintumanen nga iti tao, ket maisublinton dayjay tarigagay na. Oo. Dayjay tarigagay nga inadal tayo, dayjay man dawat request ni Moses. Oo. Anya dayjay pastoray, Makita ti rupa. makita na iti Diyos, iti rupan-rupa. Ket no basahin tayo iti Biblia nang nangruna ti libro ti Genesis, kasjay idi iti kapadasan da, idjay garden ti Eden. Eden. Ket naputod dayjay nga pribilehyo iti tao, agsipod ta simrek itanya, Baso. iti basol. Ket umayto dayjay tiyempo, ngiladawan met lang iti Biblia, daytoy libro ti Revelation when Apocalypse. Ngayon no aglipasen daytoy nga basol, makita tayo tumanen, babaen ti parabor ni Apo Jesus, iti Diyos, iti rupan-rupa. Ngem numan pa'y kasta, inayaban na nga rod, dagiti anak na. Dagijay nga simungbat, isuday iti napili, nga nagbalin nga anak na. Ket iti nadal tayo, idi napanalawas, dagitoy nga naayaban, Nga namatay. ket intun no maurnong da, binukil na itanya, Iglesia. di iglesia na. Dayjay nga iglesia na, ket naadal tayo met, nga timakder, ket iti foundation na ket sino? Ni Apo Ni Ni Apo Jesus. Saan nga ni Pedro, akas tinadal tayo. Isu nga iti, adalin tayo itata, ket dayjay misyon. Actually, napintas iti panakaitid na dya paulo na. Ti misyon tayo. Masapol nga tagikuan tayo. Bigbigan tayo nga dayjay misyon iti Dios nga maisalangkan dagiti managbasol ket agbalin metten nga anya misyon tayo. Tayo. Pastoray sakbay tayo nga umunag iti diskusyon tayo. Basa man ti Paset Amayulo. Ti paset amayulo tayo kakabsat, lukatan tayo ti Biblia tayo, masarakan ni Matthew 24:14, kastoy ti kunana. Ket daytoy ebanghelyo ti pagarian, may kasabanto iti amin alubong, tapno mang paniknik kadagiti suamin na nasyon. Ket iti kasta umayton ti panungpalan. Iti kinatungtong na digjay ninaganan na nga disipulos. Sino digjay disipulos? Dagiti 12 Digjay 12. nga imuna nga kamkamang na iti iglesia. Ket no alaen tayo digjay naggapuan ti 12, masarakan tayo itoy akas insuro ti leksyon tayo. Iti libro iti Matthew 4:18 ingana iti 19. Ket idi amagmagna ni Jesus, iti din na iti baybay, iti Galilea. Nakita na iti duwang agkabsat, ni Simon, amanaganan Pedro, kini address akabsat na, mangitintinag, iti maysa nga iket, iti baybay, ta dumadaklis da. Ket kinunana kadakwada, umay kayo, sumurot kayo kanyak, ket pagbalinen kayo, adumadaklis dagiti tattao. No, isardeng te di jay, ni Pedro ken ni Andres, nagbalinda ka ding adalan. When? Simurot da. Ano natin? Tanubasaan tayo ijay verse 20, kunana, Pinanawan ket da. dagos, a pinanawan da ti iket, ket simurot da, Kenkwana. kinkwana. Maitud ting rod, Pastor Leo, ken Pastor Ray, iti DJ man kayat na nga sawen iti adalan. Adalan. Umuna DJ na ayaban. Saan amin nga naayaban, agbalin nga adalan. DJ laeng sumurot. DJ sumurot, Simurot. Kenkwana. Ken- kinkwana.
Tanong mo, daytoy adalan tayo madamdama, amin ket dayjay Great Commission, ket maikasabay iti naimbag adamag, kadagiti amin at tao. Ngem na ibagamit ti leksyon tayo, nga saan amin ket mamati da. Iti responsibilidad tayo laeng ket ikasaba. Saan tayo nga namnamaen nga amin nga makasabaan ket agbalinda nga adalan. Tada iti definition iti adalan. Maayaban ken sumurot. Ken Apo Isus. Intun no sumurot at dantun dadya kunana iti leksyon tayo. No alayon tayo ito'y leksyon tayo ijay Matthew 5 versikulo 14 ken 15. Basa man Pastor Ray. 14 ken 15. Da kayo ti silaw ti lubong, ti maysa nga ili, ana isaad iti rabaw ti maysa aturod. Saan na mabalin nga ilimeng. 15 kunana ket saan met gangatan dagiti tao ti maysa asilaw ket sa ikabil iti sirok ti maysa asalok no diket iti pagsilawan. Ket lawagan na dagiti suamin nga adda iti balay. No alayon tayo dito nga rod, sino ti silaw ang ibagbagana? Dagiti Da kayo kuno na. wen sino Ti kakatungtong na? silaw ti lubong dagiti disipulos Dagiti Dagiti adalan. Dagiti adalan. No alayon tayo dito urnos dito adal tayo adati na yaban na Apo Esos, Pastor Leo. Ket idi simurot da ibaganan da kayo iti Silaw. Kasanung agbalin nga silaw iti maysa nga adalan. No, kitaan tayo, Pastor. Ito'y Juan 1:4. Adda idikin kuha na tibiyag, katibiyag iso ti silaw, dagiti tatao. Salsalay sayan na dito, numangrugi tayo yung verse 1 ni Apo Isus. Kat no ni Apo Isus asilaw, kat awaten tayo, agtaeng kada tayo, dahil asilaw nga addakin kuha na isot makita kada tayo. Iso nga agbalin tayo matan asilaw, gapukin Kristo nga adda kada tayo. Thank you very much. No alayon tayo dayan niya, urnusin tayo dito'y adal tayo. Umay na Apo Isus ay ban na Pastor Leo. Okay. Amin nga ayaban na, adda ijay kasipngatan. Tadapil ija basol kay. Ket no inayaban na Pastor Leo, agbalin kang adalan, anya ramidem? Sumurot. Sumurot. Kini Apo Isus. Ket intun no sumurot kan, agsipod ta inawat mon, no alayon tayo dayjay adal tayo nga naglabas intun no inayaban na ka, you believe. And then when you believe, you follow. Sakbay ka nga sumurot, patyem isuna Ket intun no pinatim, nga rod, agbalinin apaset iti panagbiag mo. Dayjay basa ni Pastor Leo Juan, ket kunana, ni Jesus iso iti silaw. Mayarig nga ta, gagayem ken kakabsat, dayjay bulan. Adda ka diti bukod na nga silaw dya bulan. Awan. Nga mapay dati kabos, adda ti first quarter, adda second quarter, kasyay. Ag-reflect gamin, Pastor, ay ito nagagayam kang kapsat, di dya init. Depende dyan ti position ti bulan, kung dya position ti init, may padis dya position ti init, dya panag-reflect na iso dya ti kuna tayo nga kabos. Iso ano, full, dahil panay-reflect na. Iso dahil ti kabos, kuno full moon, kuna tayo. Kung na sikigan lang ti ma-reflect. Ket dahil ti kuna tayo nga first quarter, half moon. Iti, Sawon ke, alalaan dahil ito'y bulan, ti silaw na manipod ti init. Awan ti bukod na. Awan ti bukod na. Awan ti bukod na ti bulan. Aday ti leksyon nga, kayat ko nga masiputan tayo dyan, Pastor. Adda ti bulan. Ngem no full moon, sisisilaw nga full. Ngem no sigud mo lang nga bulan, adda ti mo di init, no agsilaw kanya na, apay nga adda nga iti first quarter, kas tala katakkel day. Into kong gudong adakkel. Dati gamin, Pastor, tayo masiputa kaya. No, dato'y di bulan kuma, at dato'y di init. Ayan ti position ti earth, depende di ay. Ito'y gamin ti earth, nagbautanda. Aglikaw, Pastor. Uy. Aglikaw mo di kwa, bulan.
So ano, adaptoy di bulan, adaptoy ti earth, depende di jay Iso. panagtama na. Way. Panagtama na. So, di panagtama na, no ito lang si Higanti maala na, either first quarter, no last quarter. Ngam no tumama, nga, no dati kuma, dati ti earth, tumama kasi maala na nga full. Iso nga mayat na may mati pa nagsilaw tayo, no intaramente, nga di kinaadda ni Kristo, may i-reflect kada tayo, agbaling nga full moon, nalawlawag, ti silaw basa. Awan lingag. May mayat na alam dahil puntos nga kayat tayo nga idanon. awan No awan iti manglingad. Full moon. Full moon. Agpadpada mo lang nga bulan. Agpadpada mo lang nga init. Into no awan iti manglingad. Full moon. Full moon. Mabukudan na dahil silaw nga aggapu iya init. Ita nga rod, pastor, anyang nga dado mga tadya manglingad kanya tayo niya, tapnuhan tayo nga makasilaw. Dete basol. Di basol. Ilamang tayo, baling nga aniniwan. Ada pelaeng dayjay lingad na. Awan. Iso nga giyaman tayo kabsat kadigito nga simpleng ilustrasyon anya nga agsipod ta kasjay iti naibaga nagbalinen nga da iti napintas ad damag kanya tayo kabsat denggen nyo ada nga damag iti Juan 12:36 ko na ita taadda pay laeng tisilaw kada kayo mamanti kay tisilaw tapno agbalin kayo nga anak ti Diyos. lawag. Lawag. Pudno dyan bagang Pastor Leo, anak ti Diyos, ta ti Diyos isut lawag. Kunanay iti Salmo 27:1. Ti Diyos nga isu iti ama tayo isu ti lawag. Iti anak na isumot lang iti lawag. Itatantan namati tayo kadaya anak na nga isu ti lawag. Agbalin tayo nga rod nga anak iti lawag. Gusto dito is kunana dito pastor. Ibasak dahil imbagam. Kunana dito yung Salmo 27 versikulo 1, ni Hioba isu ti silaw ken salakan ko. Asino ti kabuteng kunto. Ni Hioba isu ti bileg ti biyag ko. Sa sino ti kabuteng kunto. Kahit nangasawen, inton dayjay silaw nga lawag nga gapu iti Dios ket lawagan na tayo, silawan na tayo, nga isu ti kinapudno, awan to pulos ti pagbutngan tayon kakabsat. Tapay, ni Apo Dios agbibiyag kada tayo, babaan kada jay sa una nga pagbibiyagan tayo. Ket awan ton ti kabuteng tayo, tapay, agbibiyag tayo ti kinapudno. Agbibiyag tayo ton iti kinalinteg. Agbibiyag tayo ton iti kina santo ti panagbiag. Kinagpaiso na pastor, kakabsat, agsubliak ijay Juan 1:4. Ibagbaga na ditoy, nga daytoy asilaw isumutla ang tibiyag. Takuha na kat, at da idikin ko na tibiyag, kat tibiyag isu idi ti silaw dagiti tatao. Tano kitaan tayo, may sakadagiti na kay awagan niya po Isus, ijay Juan 14:6, isu iti biyag. Kat dito'y adadalan tayo, isu ti silaw, isu nga nadakan niya tayo di silaw, andama kanya tayo di biyag. Tamay may sada dagitoy. Agsipod ta ti adadalin tayo ket ti misyon tayo. Nabukil tayo nga ruden, no sino tayo. Oy. Datayo gagayem ken kakabsat, iti anak, iti Diyos. Datayo iti anak ti anya, silaw. Silaw. Anak ti lawag. Lawag. Ket agsipod ta datayo iti anak iti lawag, adda pay laeng dagiti tattao ijasipnget. Ket ibaon na tayo itatan, Pastor Ray, ket kunana agbalin kayo nga Taksi. saksik. Umuno na, laglagay pa nyo saan nang ibaon dahi agsaksi, no saan pa'y nga isuna ti anak na, ket anak tilawag. Wait, puto. Ilawlawag mo man dito, Pastor Ray, nga kasano nga rog nga agsaksi itata, dahi anak itilawag. Sino saksyan na kadi? Ti may nga saksi, kakabsat. Ket dayjay nakasaksi, nakakita, tinapasamak. Wen. Santo pulos ngagbalin nga saksi, no damdamag laeng daytay may nga pasamak, nga nangigan na ket sana ibaga. Ti pudno nga saksi, isu dayjay nakapadas, nakakita ti napasamak. Kastamet, iti panagbiag ti may nga Kristiyano. Agbalin nga saksi, agsipud ta, napadasan na,
nasaksyan na, ti nakabalin ni Apo Diyos, ti panagbiag na, nga nabalbaliwan, gapu iti parabor, gapu ti kinapudno. Ket gapu kadeta parabor ni Apo Diyos, nabalbaliwan, iso na ti panagbiag na, ket dahito nga kinapudno, iso ti pagbibiyagan na, taday di kinapudno, iso di magbaga tayo nga iso ti lawag, nga iso ti makita, dagiti sabsabalik ang kuwana. At danton dahi personal nga testimonyo na, nga ibagana, nga nasaksyak nga pudno, nga iti panagbiag ko, iti kinamanagbasol ko, ket binalbaliwan ni Apo Diyos, ta siyak idi, ket may sanak amamartag. Siyak idi, ket may sanak nga managbasol. Ngem, idi imay ni Apo Isus ti panagbiag ko. Imay ti kinapudno ti panagbiag ko. Linawagan natin na nga ti panagbiag ko. Nagbalinak, napakawanak, nabalbaliwanak, ket dahito biyag ko may tunos ti pagayatan na. Dahil iti may nga saksi. Wen. Ngayon iti sa lutsod ko itatay, sino iti pagsaksyan natin, baon nga rod ni Apo Isos, ingka kit agbaling ka nga saksi. Alright. Sino dagiti pagsaksyan tayo, kalpasan nga naawat tayo deta. Wen. Nagbalin tayo nga saksi. Kunana dito'y aramid 1:8, basaan tayo amin kakabsat, kunana dito'y aramid 1:8, idi nga ni Apo Isus imbaga na kadagiti disipulos na nga sangkay pa'y pumampanaw. Kunana, orayin nyo, dayjay, Espiritu Santo, nga umay kada kayo, tapno iti kasta isu ti mangpabilag iti panagsaksiyo. Wen. Mangpabilag iti panangasabayo. Mangpabilag iti misyon yo. Wen. Nga itultuloy yo, nga inrugik, manipud pa iti damo, iti panakikasabat ibanghelyo. So nga isu ti misyon, ti iglesia tayo kakabsat. Kunana dito'y 8, ngem umawat kay to ti panakabalin, intun umay kada kayo ti Espiritu Santo, ket da kay to ti saksik sa di Jerusalem, ken iti so amin a Judea, ken Samaria, ken aginggat ti ungto ti daga. Kahit nangarod nga sakwen, ti panamagbalin nga pudno nga saksi, nga kalpasan nga naawat ti kinapudno, awatem ti panakabalin ti Espiritu Santo. Nga isu iti mangpabilag ti panagbalin mo nga napudno nga saksi. Ngayon ti katungtong na pastor ready ta, di kaya adalan. Wen. Okay? Wen. So iyon una na, ijay Jerusalem. Yun. Dito iti pagmisyonan da. Wen. Dito iti pagsaksyan da. Wen. Umuno na, ijay Jerusalem, Wen. may kadwa, ijay Judea, Wen. lumawlawa daytan. Wen. May katlo, ijay Samaria, ken ti may kapat, gingga na ti ungto ti daga, kasla ripol dayto. Wen. Nga lumawlawa, iti sakupan na, ken saknapan na, ti panagsaksi, dagiti nayaban, nga nanak ni Apo Diyos, nga imawat iti lawag, kuno ti kinapudno. May sapay amakitak dito pastor, ay ayatan agagayam ken kakabsat. Laglagipon tayo nga babaan ken Kristo, nagbalin tayo alawag, nagbalin tayo asaksi. No kitain tayo di bagbaga na may panggap iti lawag, hantay nga mabaling nga sinjan, ti may sa asilaw, ket ilumang ti salop. Uno ikabil ti sirok ti pagidaan. Day ti lawag, na sirbi daytoy, no dakat ti sipnget. Iso nga tilawagan tayo, ti saksyan tayo, digay nga dahi sipnget. Tapos ti kasta, agbaling nga nan-anay, di pa nakaaramat ti silaw, panagsaksi tayo, no aramatan tayo daytoy, ijay, tao nga dahi ti sipnget. May kadwa, ipakpad si mudaag na ditoy, amasapul, amaipulapul tayo, kada dahi sipnget, no datay tilawag. Takas ko na kita tayo, awan sirbi nakakabsat, no lawag tayo, di tayo mapan, ija antisipngat, nga biro kan dagiti napukaw, agyan tayo lahat tayo lawag, datay tilawag, nga malawagan tayo, lawag tayo amin na yun. So makasapulan, nga mapan tayo kadagya, adjay sipngat. Laglagi po nyo, dahil paset amay ulo tayo. It is a command in itself. Anya iti kunana, Jake 14, ket daytoy nga ebanghelyo ti pagarian maikasabanto iti amin alubong tapno mangpaneknek kadigiti so amin a nasyon. Isu nga dayjay inbagang Pastor Ray nga idi imbaga na da kayo iti saksik. Iti ayan iti puntos tayo ditoy idi kinat katungtong na digiti adalan masapul nga
amuenda nga saan da nga mabalin nga lipasan iti trabaho. No kas pangarigan ko maket siyak iti imun una. Okay? Inayaban na Apo Esos. Ket when itata apanak ni Pastor Leo ayabam ni Apo Esos. Ket when sumuro might sursurwak itata nga dayjay trabaho nga saksi ket aramidon na might. Tapno intun no aramidin na, inbis nga siyak langanan, dua kamin. Umadon, Pastor. Apanta nga dua itatak ni Pastor Reng. Ayabam ni Apo Esos. Gawen sumurot mait. Sursurwan tamit nga agbalin nga saksi. Dayjay aramid ko kung mga sulsulok, talo tayon nga mga ramid. Ket intun no maaramid akas jay, umad-adun to nga umad-ado, taapay, iti kunana ni Mrs. White, iti leksyon tayo, iti amin amayanak, iti pagarian, iti Diyos, na iyanak nga niya. Missionary. Dayjay kumagagayam ken kakabsat, iti maysa nga, dayjay man putputan tayo nga kinapudno. Apaman nga awaten tayo, dayjay ayab ni Apo Esos. Awaten tayo meten, nga datayo kat ibaon na nga niya, agbalin, asaksi. Ket ala kitain tayo ditoy, dayjay to mi kadwa nga saludsod nga kahit kung nga saludsoden ken ka Pastor Ray, dayjay ala ibaon kayo, so send ayo. Isagana tayo daytoy nga pang gururayan tayo, tagsipod ta mabalin tayo nga ikan pa lang ti apagbiit nga summary daytoy inadal tayo. Umuna, umay na Apo Diyos, ayaban na tayo, babaen ti Santong Espiritu. Tawang mo na Apo Esosan. Dahil inbagana ni Apo Esos, isumit lang ti ibagana kada tayo. Surutin dak, ket pagbalinin kayo nga adalan. Intun no agbalintay nga adalan, agsipod ta agbalintay yun nga anak itilawag, ibaon na tayo matin ni Apo Diyos, ket kunana, in kayo, ket aglawag kayo. Nasayat dayjay inlawlawag mo, Pastor Leo, nga awan ti serserbina dayjay pagsilawan no ikabil mo ti sirok ti salop. Iti kapaypayswanan na matay kapsat. Yeah, matay. Matay. May dep. Tapay, ta dayjay silaw kasapulan na iti oxygen. Apaman nga kinalubam, may dep. Awanton ti silaw na. Kasjay met iti maysa nga adalan. Apamanuhan na nga kayat nga ted dayjay silaw na iti sabali. Umayto nga kumapsot. Umayto nga maidep. Alagagayem ken kakabsat ket saan kami nga agpakada ngem palubusan tayo iti apagbiit nga kanito nga agbreak tayo tapno mapan tayo iti Hope Channel tadda digiti sumagman mano nga palagipda. Ngem laglagip ang Pastor Ray, dahil sa lutsod, nga pagsubyanan tayo ito madamdama, kasano, nga ibaon na tayo itata ni Apo Diyos. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole.
So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Giyaman kami kabsat, mabalin tayo manen nga subyen na riknak nga masapul nga ited ko di break itatay ta napintas di diskusyon. Kit adu da jay kayat tayo nga ited kadagiti kakabsat tayo. Nga masapul nga subyen tayo da jay inbati ta itatay nga isu iti manglukat pastor da jay apan tayo nga adalan, apaset iti leksyon tayo, dayjay ket itan ibaon kayo. Sakbay nga ibaon ni Apo Jesus iti maysa nga adalan. Dayjay nga adalan ket addamet laeng kadayjay nakaibaonan na. Kahiltay nga amin tayo, adda tay tisip ngat, takuna nga rod ni Pedro, ket inayaban na kayo, ket inkabil na kayo tinakaskas daw alawag manipod iti sipngat. Iti premise tayo amin at tao at iti sipngat because all are sinners. Ngem adda dayjay na ayaban. Dayjay na ayaban sinungbatan na ket itatan nagbalinen nga anak iti lawag. Anak iti Dios, dati Dios isu iti lawag. Ket agsipod da ati paset amayulo tayo jak agkamilidwa nga lesson ti naglabas iti Juan 3:16. Kastalaunay ti panagayat ti Dios iti lubong. Agsipod ta iti misyon ni Apo Dios Pastor Ray ket iti interamenti nga lubong all mankind. Adda dayto inayabanan. Isu nga iti kunanay tatan ket nagbalin kametten nga anak ko ket siyak tilawag anak kametten tilawag ket itatan taglawlawag kan masapul nga aglawag ka. Ket isu nga iti kunanan ket dayjay leksyon tayo ibaon ka itata. Sa dino pang ibaon na Pastor Ray? Nadal tayo tatay, nga ti pag-ibaunan na, ijay Acts 1:8, Jerusalem, Galilea, Samaria, ken ganat yung tutidaga. So, at dati saknapan na ti pangibaunan ni Apo Diyos ken kuana. Ket pudno nga ni Apo Diyos, ni Apo Isus kakabsat. Amo tayo nga iti ay na ditoy ket tinungpal na ti misyon na nga imbaon ti amana. Tapnod sa lakan na ti lubong. Ket nagbiag, pakita na ti pudno pa nagserbi, ken nasantuan na pa nagbiag, natay, nagungar, ket iti panagungar na, naurnong manen dagiti disipulos, ket iti panakaurnong dagiti disipulos, binaon na ida. Imbaon na ida, kadagiti na dumaduma nga luglugar. Nga isuda, saksyanda, dayjay panagbiag ni Apo Isus nga nakita da, saksyanda dayjay napasamak, ti panakabalin ni Apo Diyos, ti panakabalbalo, ti panagbiag da, kadagiti tattao. Nga kasto iti kapadasan ni Apo Isus, ken kadagiti disipulos na may papan kadayjay panangibaon na, kadakwada. Kunana dito'y umuna nga teksto, tadatalo nga teksto, kakabsat nga padalanan tayo. Ijay Juan 17, versikulo 8, kunana ditoy, kas imbaonak ditoy lubong, imbaon kumet ida, ito'y lubong. So, kalpasan nga naawat na ti kinapudno, kalpasan nga nakita da ti panakabalin ni Apo Diyos ti panagbiag da, ibaon na
ni Kristo Jesus, dagito nga disipulos, iti lubong. Ket daytoy nga panangibaon ni Apo Isus kadakwada, awit-awit da, dayjay kapadasan da, saksaksyan da, dayjay panagbiag da, dayjay napasamak, nga nakita da kini Apo Isus, ti panakabalbali, ti panagbiag da, kadagiti tattao. Kunana pa, dito may kadwa nga teksto. Agora ka, Pastor, dati kayat ko nga sublyan tayo din na pan nga adal tayo niya. Saan ka di nga pinabasol da ni Apo Esos, nga apan makipangan, kadagiti agsingsingir ti buwis. Kadagiti man nagbasol. Kadagiti man nagbasol. Actually, no ikabil mo ti lubong, these are the sinners. Isu nga ti kunana, inbaunnak iti lubong. Kunana na po Diyos, naggapuak iti langit, inbaunnak iti lubong, impanak ikadigiti man nagbasol. Tayo ti kunana, saan akasapulan tinasalon at iti, anya? Ti nasalon ti doktor. Doktor. Di masakit. Isu nga di masakit, isu da ito'y lubong. Isu itata, da ito'y saksi, nga adan iti silaw na, mapan, pilyin na, dayjay, lubong nga papanana, in a term, nga digiti man nagbasol. Tapno digiti man nagbasol. Hanggang nga dayjay territory nga, the earth is isu iti pagkukuan tayo. Una. Unya, Dagiti di tao. di dayjay tao, ket dayjay tao nga ag kasapulan, sino diag kasapulan? Iti silaw. Dayjay isip nga. Dayjay Dayjay dat isip nga. Sino dagiti at dayjay isip nga? Dagiti man nagbasol. Dagiti man nagbasol. Isungak mo ente dayjay. Isunga iti target iti dayjay at dayjay silaw tapno isuna ket silaw lagarod apan ijay sipngat. Sipngat. Ket dayjay bagbagang pastor nga di inaramid ni Apo Jesus iti panagbiagda, isuda ti lawag nga rodan kayt. Ta naibilangan nga isuda ket anak ita niya lawag. Ket agsipod ta mapanday sipngat, dagitoy nga danunen da nga nangibaunan ni Apo Dios nga isu iti lubong, makita da. Isu nga dayjay panagkungkunatay ni the dumaket action speaks louder than words. Ket kunana iti maysa nga manurat ket dayjay saan nga dayjay kinaadu iti sermon iti kasapulan no dikit dayjay maipakita dayjay kabibiyag ni Kristo iti panagbiag tayo. Ituloy mo pastor kahit mo nga inayon itatay. Dijay may kadwa nga teksto kakabsat ijay Juan 14:12. Ibaga na ditoy pudno kunak kada kayo, timamati kanyak, dagiti agaramid nga aramiden nan tumek, ket dakdakkel tupay ngem dagitoy ti aramiden na, ta inak kenama. Dayto nga may baon, iti panagsaksina ken panaglawag na iti lubong anasip ngatan, kunanda ditoy, aramiden na dayjay inaramid ni Apo Isus. When? Ket dakdakkel tupay iti aramiden na kas iti inaramid ni Apo Isus. Tapay ituloy na laeng dayjay inrugi ni Apo Isus a panaglawag, panagsaksi. Iti nasipngatan a panagbiag. Isu nga no subyente man dayjay inadal tayo nga talaga, dayjay inaramid ni Apo Isus, isu kumay iti modelo ta dayjay kinuatay tayo suruten dak. It is always a follower. No nyaman ti kahit ng aramiden, sino sursurutin na Pastor Leo? Dayjay ni Apo Isus Ni kada Apo tayo, ni Isus. Apo Isus. Agsipod ta surutin ti maysang disipulos, maysang anak itilawag. Adda Pastor Leo dayjay mission na may. Akas iti ko itatay, in example tayo. May ti ayab kanyak, sinong batak. Anya nagang ko, disipulo. Ket iti ko na ing kayo, mga ramid ti disipulo. Iyag kumat dayjay lawag kanyam. Iti object ko, saan mo lang awaten ni Apo Esos. No di di sungbatam dayjay ayab ni Apo Esos, suruten na, ket pagbaling ng kayo nga mga lap. Kas jay am amin. Anya iti kahit nga sawon Pastor Leo dayjay, panangaramid tayo iti disipulos. Laglagi pan tayo ay ayatan agagayam ken kakabsat. Nga daytoy nakaayaban tayo. Numampay imay ni Apo Isus nga isalakan na tayo, aming nga inayaban na, ibaon na. When? Manipod kadagiti adalan na aging gana kada tayo itata, ibaon na tayo. Adaman tiket ko nga sa lutsudong Pastor.
Awang nga rod na po Diyos nga sadot niya. Awan, Pastor. Awan, Awan. Tanay baon ka. Oh. No inawat tayo ni Apo Isus, ada mission tayo, kasi Well. kung natin ito tayo, ada mission tayo. Wain. Kano agsadsadot tayo, ang kuam mo, no, kung naintay pa lang anak ni Diyos, awan tayo anak ni Apo Isus, awang mission na. Ituloy mo dito kayo mong baga. At naman tikuna na dito ay Matthew, Kapitulo 28. Mhm. Mangrugi dito ay 18, titingnan na. Isu amin, apan nakabalin na itid kanyak ijay langit, ken itirabaw tidaga. Saan itid tibilin? In kayo nga rod. Kasla conclusion dito eh. Wain. Go ye therefore. Wana kahit. Kat pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon. About isaran nyo ida tinagan ni Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo kada kayo. Nga isursuryo kada kwada nga iwanan da dagiti so amin abanag nga imbilin ko kada kayo. Adat ti may sa nga punto nga kayat na nga ibaga daytoy. Kuna na, pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon. Udno. Ag sumurot ng dijay, kasong panagbalin na adalan, bautisaran nyo ida, tinagan, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, isursuruyo kadakwada nga iwanan da, dagiti so amin, abanag, nga imbilin ko kada kayo. No, isuro tayo, dagiti banbanag, nga imbilin ni Apo Isus kada tayo. Kaya't kung kitain manan ni Apo Isus, mano nga tawen nga kinadkadwa na dagiti adalan na apan ang Talukit isurso. kagudwa ataw tawen. Talukit kagudwa. Iti maysa nga anak ni Apo Dios ang mga ramid na mamagbalinmet nga adalan kadagiti sabsabali at narod tiyempo nga itid na kadagiti nga adalan na. Wain. Hantay nga agpatingga nga malpas amabaw ti saran nalpasan ti trabaho. Haan? No di kat mangbusbus ti tiyempo agbaling nga adalan. Kasto iti panangisuro. Kat ti panangisuro tayo, kas inadal tayo ay eten agagayam ken kakabsat. Isuro tayo, tasilaw tayo nga ruden, dahil isuro tayo, pagbiyagan tayo may makita da kada tayo. Udno. DJ imbagang pastor, adda iti upat nga verb na jay kahit. Basta. Kuna na jay, in kayo, go. When? Pagbalin ninyo, make. Bautisaran nyo, baptize. Isuruyo, teach. No alaam, mayat DJ ko nam tatay, kumpurme at jay bagam tatay, nga digitoy nga upat nga verbs, iti sentro na, ijay make disciples. In kayo, make disciples. Bautisaran nyo, make disciples. Isuruyo, make disciples. When? Kahit into no maaramid daytoy, aktibo iti iglesia. O, guri ka, Pastor. Wain. Dahito ka di nga upat nga ibagam. Kat kada tayo laang nga pangpangulo no pati kamkamang ti iglesia. Nalawag day- nayaban. The church. Nalibag DJ, naibagat at pastor, DJ quotation, At ati Mrs. White. baga na dito kat dagiti disipulos. May raman ka digan maaminan. iso nga rod, ti kunanan ni Mrs. White, iso daytoy. Iti tunggal mayanak, iti pagarian iti Diyos, na iyanak Misyonero. Missionary. Oh, misyonero. agbalin nga adalan. Tano DJ, iti pagtutungtungan tayo, so nga sipsiputan tayo, DJ ornos di adal tayo. DJ, nagbalin nga anak iti lawag, ket iti patsyen tayo, amin akamkamang iti iglesia, amin anabautisaran, amin nga imawat ken Apo Jesus, akas personal aman no Buddha, anak dan iti Lawag. lawag. Kat masapul nga agsaksida. Iso, tanuhandang agsaksi, kaslala la pastor di kunam, nga Kinaluban na. adada di silaw dan, ikabil da iti sirok, iti salop. Ken Pastor Ray, kakabsat, laglagi pun tayo. Nga ni Apo Isus, iji Matthew Kapitulo 10, kalpasan nang ibaon, nagiti 10 kadwa, at dapat di 70 nga ibaon na. So, awan laksin Nga dito. sinagdudwa. Nga sinagdudwa. Kit ijay, Korinto, ibaga ni Apostol Pablo, nga at dapat 5 gasot, nasurok nga ibaon na. Salsalaysay na dito nga interaminti a church karaman na ito, hanlang nga nagiti adalan. Kat dagijay, ang maamin nga nainayon kung na pa iji aramid, nainayon da kat isuda nagsaksida pay. Una ta adalan da nga rod. Adalan da.
So amin nga ron nga naawis, nayaban, nagbalin nga adalan, masapul nga agsaksi. Iti puntos na di Pastor Ray, dahito kahit, iti trabaho tayo, saan nga mangbautisar? Iti trabaho tayo, Mangbaut sarlaan, hanlaan. saan nga mangbautisar ko na? Hanlaeng. Iti trabaho tayo nga mangbautisar, taadda iti nabautisaran, nga saan nga nagbaling nga adalan. Our work doesn't end when a person is baptized. Uy. Our work is to make Disciples. disciples. Isu nga no, adanto tinabautisaran, make them as a disciple. Taapay, Pastor Leo, adapela ang dakkel nga responsibilidad. Dahil apan mga kasaba iti Ebanghelyo. When? Imbaga na dito Marcos Kapitulo 16, 15 kan 16. Kat kinuna na kadakwada, inkay iti so amin alubong kat ikasabayo iti Ebanghelyo ti amin aparswa. Ngam dito yung 16, at dati kayat na nga mainayon, kat ti mamati, kan ti mabautisaran maisalakan to, kat ti saan ang mamati, madusan to. Iji pa nagkasaba tayo, hantay ekspektaran nga amin ka mamati. Una. At nadagiti saan nga mamati. Ngam trabaho tayo nga ikasaba, kadagiti amin nga detisip ngat, awaten naman, uno saan? Dayjay iti pasit amayulo tayo gamin, sublin tayo. Nga dayjay pan nakaikasaba, iti Ebanghelyo, iti interamenti alubong, So, dayjay masapul amatungpal, taumayen iti panungpalan. Uy. Ket iti amamin kuma akamkameng ti iglesia, gagayem ken kakabsat, nupudno nga aggagar tayo, mailiw tayo, kadayjay panagsubli ni Apo Jesus iti mabiit, makipagmaymaysa tayo, agkakadwa tayo, nga mangtungpal kadayjay maudi, apagilasinan. At dapat makitak dito Matthew Kapitulo 28, versikulo 20, ay ang agagayam kan kakabsat. Ibagbaga na dito no aramiden tayo daytoy at trabaho nga inted ni Apo Jesus kada tayo. Nga daytoy at trabaho ada kanya na to seek and save that which was lost. No alain tayo iti kay papanan na daytoy ti trabaho ngimbati ni Apo Jesus kada tayo isu dayjay mangisagana kadagiti tattao amay salakan. Ket no aramiden tayo daytoy kunana ito'y 20 ket adtoy addaak kada kayo nga agnanayon agin ga ti panungpalan ti lubong. Wen. Adda dayto yung assurance. Kadwa tayo ni Apo Isus iti panagtrabaho tayo iti panagsapol kadagiti tattao nga dapay laing tisip nget. Wen. Sakbay tayo nga aglipas, amok nga dupay digiti kayat tayo nga ibaga. Ngem subject man dayjay kapadasan ni Pedro ken iti kabsat na. Idi kunanan ni Apo Jesus suruten dak ket aramiden kayo nga niya dumadaklis kadagiti Tattao. Tao. Adda iti prinsipyo gamin gagayem ken kakabsat tapno saan tayo nga ibaga nga narigat dayjay trabaho. Iti daduma dayjay kunana dayjay kakabsat ka. Pastor Ray, nagriga mo. Nana niya. Tadida maawatan dayjay prinsipyo iti panagkalap. Iti dayjay panagkalap iti kasasayaatan kuma dayjay kunatayo nga one-on-one. Dayjay umayak kanyam, usto dayjay agdaklisak ket iket ti usarak. Ngem naragragsak no umayak nga agbaniit. Ket iti bandiitak umayak to iti balayo pastor. Siyak iti IF, intercessory family. No sika iti pilyak, sika iti CF ko. Agbalin apasit ko, dayjay ko na tayo nga integrated evangelism lifestyle. Pagtutungtungan tayo at ibiyag iti church. Ket intun no umayak dayjay, umuna amuak no sino dayjay CF ko. Isunukas jay ti aramiden, Pastor Ray, tasika iti ikabildam nga jay nahagamo jay sirok na mission evangelist. Kastoy ati kahit kung ibaga. Adalang iti talo nga prinsipyo. Ta iti kapadasak, itud ko dayto nga talo nga prinsipyo
Pastor Leo kan Pastor Ray kan kakabsat, agsipod ti kapadasak. Idi agpapadatay man nagaputi district anya, na i-assign kami ije Northern Ilocos Sur. Nagsintro kami ije Bigan. Ije abay ti kapilyata ije Bigan, nagdakkel, naglawa nga putot. Ngem ti problema, naplagan iti balangag. Puskol akang kong. Kahit dinalusak na jay. Idi nakita kun nga nadalusan, nagadu iti lamas. Ta nakita, ado ag kimaw kahit, hangkom umabilang, ta daday jay danom. Kahit pinanggap mi nga, iti pastime mi, agbandiit kami, we go fishing. Iso nga napanak, iti ay vegan, iti maysa nga paglakwan, iti sima. Namnamaak nga dayjay sima, iso ka sa pulak. So, denggan nyo, dayjay tungtungan mi, kadayjay inchik. Kunak ka dayjay inchik kat, bili nga ako ng sima. Amoy sumbat na, ano isda gusto mo huli? First principle dayjay. Masapul nga da iti CF mo, sakbay ka pampanunutin. Ano isda gusto mo huli? Kahit kunak tilapia, di imbagak di tilapian, ano size gusto mo huli? Sakbay na pa'y nga ito di si mga gatangag, amun na, no anya di sa jalamas. Yeah, klase, amun na, kontakal. no anya di size ti kayat ko. Taday jay sima, depende kaday jalamas. Kaday jay size iti mabaniitan, depende mit kaday jay sima. So, dua nga prinsipyon. Ngem itinang nang runa, amun tayo dahi apan. That is now the gospel. Iti gospel, kat saan nga mang pasakit. Saan nga masaktan ko madajay bandiitak kas pangadigan. Adagamin dajay practice tayo anya nga daytay sabay tayo nga rami din, apo mission evangelist. Adadajay religious survey. Dahil ito tarami din ito kumatiam amin, gagayam kan kakabsat, the religious survey. Mamuan tayo nun niyang lamas. That is when we determine what tools we use in fishing. Yeah. Tano daduma, mapantayo, ije kalamasan ka, kastoy nga sekta, isumo lang itiwayat tayo. Saan tayo nga kitkitaan, nga naduma-duma a klase nga lamas, dayjay banliitan tayo. We just make a general equipment. Mawatak, Pastor, giya manak daytang kapadasan nyo. Mawatak nga rod, kakabsat nga timaysa nga agbalin nga adalan nga pasurot ni Kristo Jesus, katagbalin nga silaw. When? Tapno ti kasta, makasilaw met, kadagit sa bali. Nga dahito nga silaw, kataggapu iti ama, When? naggapu ken Kristo Jesus. Ket agbalin nga saksi. Nga dahito nga saksi, ket may baon. Tapno ti kasta, agbalin nga lawag kadagit sa bali. Iti unig ti iglesia tayo kakabsat, anya ti motibo tayo, kas ibaga tayo adadalan tayo, dayjay panakipaset tayo nga agbalin nga mamagbalin ka nga adalan ka digit sa bali. May sa kadagiti madadal ko dito kakabsat. Adalan duwa. Ibaga na dito pudno nga imbilin ni Apo Isus. Tako na kadagiti disipulos, imbaon ko. Imbaunak ni Ama, kastamot ti pangibaon ko kada kayo. Intun tungpalan tayo, dayjay na magbalin nga disipulo dagiti tao, tungpalan tayo tibilin ni Apo Diyos. Amen. May kadwa, kuna natin nasantuan na surat, ito yung John 15:10, may sa kararagsakan to ijay langit, intun makipasit tayo, iti trabaho ti mission ti iglesia. Isungagyaman tayo kakabsat. Wala kakabsat ket numapalubusan ko adupay iti may nayon tayo. Ngem manen iti masapul nga lipasin tayo, dito adal tayo, kitagyaman tayo iti panangidalan ti Santong Espiritu, ket namnamaen mi kakabsat, nga datayon nga anak iti lawag, apan tayo, ket aglawag tayo, agkararag tayo kakabsat. Managayat ken man nakabalin amin nga Diyos, sika nga amami, sika nga Diyos alawag. Agyaman kami, tainted mo, iti anak mo. Isuna met o Diyos, iti lawag, iti lubong. Imay na kami nga inayaban, babayin ti Santong Espiritu mo, Ama.
Ket iti panang sungbat mi kadaytang ayab, inaramid na kami met, nga lawag iti lubong. Tulungam iti tunggal may sa kada kami o Diyos. Ikatem iti nyaman nga mangsipnget iti panagbiag mi. No dikit di dawaten mi nga nananay kuma, nga dayta nga lawag mo ket isun iti agranyag kadig iti panagbiag mi. Dayto iti pagyamanan mi, itinagan na po mesos. Amen. Pumakada kami gagayem ken kakabsat, ngem namnamaan mi, pasurleyo, ngayon tunumay nga lawas, adda kay manditan, ket patyen mi nga umadadu di iti kakadwa tayo, agsipod ta, ibagayo iti naimbag nga damag. Agpakada kamin, imbag nga aldaw tayo mamin, gagayem ken kakabsat. Agpakada kami, ay ito nagagayam kang kakabsat. Ket dawaten mi, nga inton umay, alawas itultuloy tayo tumanen, tagadal ka dagiti. Sasaon niya po sa dakay tuta, kaduay dagiti gagayam yo. Si papakumbaba tayo nga road, nga makipaset ti trabaho ni Apo Diyos, tayo sutem mo tayo pakaydayawan na kakabsat. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day, someone, somewhere, is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel.